nie pojawia się burmistrz, pojawiają się. No i proszę Państwa, wyobraźmy sobie, że każdy z nas przy tym mamy swój własny, tutaj bez czarny, no i oczywiście winogron czarny, dzikie wino tak zwane. No i co tam jeszcze powiedzieć? Orzechy certyfikowane z certyfikatem ekologicznym, wszystko z certyfikatem. Jesteśmy gospodarstwem ekologicznym od 2005 roku, od kiedy tego, także trzymamy się tej ekologii. To się opłaca też, no? To znaczy na pewno, bo podejście klienta jest takie, że całe ekologiczne to jest dobre. I to skutkuje tym, że właśnie chętniej kupuje. Też można cenę podnieść, nie grywasz. Ja powiem szczerze, w granicach rozsądku, bo to wiadoma sprawa, że to nie jest tak, że sobie kupimy jakąś cenę i już jest dobrze, ale w granicach rozsądku po głodów chyba można podnieść innych cen. Ja tak powiem, nie ekologicznie. Ludzie się też pytają, Jak najbardziej, tak, oczywiście pytają się. Ja zresztą tutaj na tych targach tutaj akurat byłem w zeszłym roku też i w tym roku też jestem też z tym samym towarem ekologicznym i poprzednio sprzedałem i teraz też się sprzedają. Także klienci są zadowoleni. A tak popadało ciepło? tutaj właśnie zakazano prawnie Proszę bardzo. ponieważ powstał taki rzetelny system, jeżeli chodzi o segregację. Powstały tutaj takie systemy, które pozwoliły te odpady segregować. Mieszkańcy zostali zaopatrzeni w specjalne pojemniki, w które były integrować odpady i ten system segregacji był dla nich tutaj bardziej przystępny. Oraz pojawiły się specjalne śmieciarki, które było niestety składowane. Nic z tymi odpadami dalej nie robiono. Dopiero wejście Polski do Unii Europejskiej i od tego czasu prawo się drastycznie zmieniło i dystrybuowanie odpadów, uszlachetnianie i w ten sposób odpadów można wytworzyć na dzień dzisiejszy bardzo cenne produkty. I od 1 lipca wprowadzono taką bardzo ważną regułę, bardzo zmianę pojemnik, do którego trafia się odpady bio oraz ostatni pojemnik o kolorze czarnym i tutaj właśnie trafiają odpady. I też trzeba zapytają o bycie ekologiczną sprawę. Czy znajdzie się jakiś ochotnik, który pomoże mi tutaj tą wiedzę usystematyzować, próbuje ze mną. Zapraszam serdecznie, ponieważ mamy taki konkurs z nagrodami. Czyli ten, kto mi pomoże, to Pięknej pani, chodź. Jak masz na imię? Ola? Brawo dla Poli, słuchajcie, brawo dla Poli. Są dzieciaczki jeszcze tutaj z nami, bardzo proszę, przedstawcie się. Słuchajcie, mamy tutaj czwórkę bardzo ludzi i teraz oni będą segregować, o ile dobrze zrozumiałem.